Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Ora Toto Blas, orang yang memang tidak toto sama sekali. Video kali ini saya mau mengobati ayam saya yang ngorok teman-teman. Yang ngorok seperti saya, karena saya itu memang baru kena flu batuk. Kelihatannya mau hujan lagi ini, jadi saya punya ayam yang ngorok. Ada 2 ekor yang ngorok. Yang satu ini ayamnya ini, dan yang satu lagi ini ayam perlu diobati karena pilek ngorok. Di sini saya masih punya yang calon lancuran ini sekitar ada 12 lagi. Kita obati pagi 1 dan sore 1. Ini dari anak mangon teman-teman. Semua ini dari pacekan mangon. Dan yang kecil-kecil ini, ini dari si ganteng ini, yang galak-galak ini. Itu ada yang suka berkelahi. Nah, nanti itu saya mau guyur-guyur alias saya mandikan biar dia lupa. Nah, itu lumayan ada 12 ekor yang jantan pada ngumpul di sana nih. Dan yang kecil-kecil tadi ya lumayan ada sekitar kurang lebih 40 lebih lah, 40-an lebih. Yang menetas ada 3 indukan sudah. Semenjak saya kasih abu teman-teman, itu nyapunya kok lebih enak gitu. Saya kasih abu semua nih, karena di sini abu orang membakar bata merah itu banyak dan gratis teman-teman. Dan ini ayam yang kemarin itu sudah menetas. Entah berapa menetasnya, kita syukuri saja. Oh, pada metas itu ada telur 2 masih. Cantik-cantik ini anaknya. Alhamdulillah, biarpun menetas berapa saja. Itu telurnya 8 kemarin. Kalau masih 2 berarti 6 yang menetas. Ya tetap saya syukuri teman-teman. Ternak itu sebenarnya ya nggak sulit, asal kita itu sabar dan telaten gitu aja loh. Nyatanya saya itu ya bisa kok, yang dulunya memang nggak pernah sama sekali berternak ayam itu ternyata juga bisa, asal mau belajar sabar dan telaten. Nah, itu ayam yang masih berkelahi ya maklumlah, ayam kecil-kecil memang sering seperti itu. Nah, ini saya mau mandikan teman-teman. Ya, saya mau mandikan agar dia lupa. Nanti kan dia kan istilahnya didis. Nah, terus dia lupa karena dingin, bulunya itu pada basah, jadi mereka akan tidak berkelahi. Kalau memang berkelahi lagi, kita pisah saja di box lain gitu saja ya teman-teman. Ini saya guyur-guyur biar dia nyaman. Kita harus sabar teman-teman, harus sabar. Jangan membuat dia trauma. Kalau nanti dia stres malah repot. Jadi memang kita itu harus sabar dengan ternak-ternak kita. Kalau kita sabar, rezeki pasti datang. Kalau saya biasanya seperti itu. Jadi saya mandikan biar dia itu lupa. Tapi ada juga yang punya cara lain. Tapi ada yang bilang setiap dimandikan berantem lagi, berkelahi lagi, dimandikan sampai capek katanya. Ya, orang prinsipnya beda-beda. Kalau memang dimandikan bertengkar lagi, berkelahi lagi, ya dipisah, dimasukkan box lain gitu ya teman-teman. Itu kalau orang yang berpikirnya dewasa ya, dia membersihkan bulu-bulunya, jadi nggak bertarung lagi. Nah, satu ke sana tuh. Nah, ini yang satu, yang satu di sana. Yang ngejar itu yang warna agak blorok itu yang sering ngejar.
tapi dia lupa karena merasa dingin. Nah kalau sudah kering bertengkar lagi ya kita pisah gitu saja, kok repot. Ini anak dari si ganteng, saya punya keturunan si ganteng banyak ini. Ya lumayan galak-galak seperti ibu saya. Kalau nyuruh-nyuruh saya itu harus berangkat, kalau nggak cepat berangkat ya saya diomelin. Ini saya keluarkan nih. Nah ini kalau malam tidurnya di situ. Ini juga sudah bersih teman-teman, saya kasih abu bata, bagus, nggak begitu bau amoniak, membersihkan kotoran juga oke. Begini saya liar saja kalau pagi maupun sore. Kalau sudah saya liar, nanti dia masuk ke sini, masuk dengan sendirinya di sini, asal dikasih pakan juga masuk ke sini teman-teman. Nah ini kan luas tempatnya, tuh sudah saya bakar-bakar untuk pengasapan. Nah biasanya saya bakar kayu juga, dedaunan di sana. Lah yang di sini ganti kita obati ya teman-teman. Yang ngorok tadi itu memang ada 2, jadi saya mau ngambil obat anti ngorok. Saya biasa pakai yang mudah-mudah saja teman-teman, yang bagi saya itu ya saya tahu apa gitu ya, yang cocok apa gitu. Biasa saya gunakan itu, saya menggunakan SN pernapasan batuk cekrek itu teman-teman. Oke, satu sudah, tinggal yang satu. Hey, ini kapsul. Dimakan teman-teman, dimakan. Oh, dimakan. Nah ini yang satu krok-krok. Ini ayamnya. No.